kami di batala suburu siang salututna roha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan saya. Amin. Uriani Tuhan Yesus Kristus odo pehami parjulu sahali marminggu do marhubas di kuriat tahun upatan dahon madiriku opandita Daniel taruli asi harahap sonari kami marhubas songon kepala departemen marturia di kantor pusat HKBP udang do ulak-ulakku di son Inata Marta Buru Siregar Silali tolong mari basa-basahon dak dana Tuhan koras madi kita hatani di bata tu kita saluhut na di minggu naik baruon imasian pesalmen 110 onom memuka maisian ayat sada sa rodisia ujahahon ma di tonghat-tonghat ta holong doroh aku di Jahuba ala naung ditangihom jojoki parhura jauki ainunga di paeleng pinggona tuau jadi sai jowok kumaibana saliling au manghulu nunga pola di haliangi akar rapte ni hamatea nau jalan nunga pola mangonai tuau aka hagugutan di banua turu nunga pola mangonai tuau hagugutan doho pardangolan dungihu pajuju magoar ni Jahuba ali Jahuba sai palua matondiki parasi roha do Jahuba jalana bonar jala parasi roha do debatat tai siramoti akasyunjur roha do Jahuba nungatung tarce polau jadi ibana mangurupiau mulak maho alitondiku tu paradianan mi ai denggando uhum ni Jahuba tu ho tongot do nunga di palua hoton diku sian hamateam mataku sian ilu-ilu pathu sian partuk Tuhan sai marparange di julu ni Jahuba maau dia kaluat ni hala namanghulu ima sahatna huriane Tuhan Yesus Kristus moloneng takas di hita tona ipola sian pesalmeni ikon mula-ulak do tajaha pesalmeni anon molosanga mula kita tujabu tajaha mamuse pesalmen 110 namai mula-kula asa masuk tu bagasan rohata aha dosa sitongna neng dohono ni par pesalmeni tu kita adong tulu pinoma molo tajaha mula-kula taleon rohata taukap si pareota taukap bagasan rohata tunanidok ni par pesalmeni adong tulu pinoma na parjulu pajonok madirim tu debata marhiti-hiti Yesus Kristus anak nai pas may songon natar surat di dinding langgata taon imananienet sian Jakobus 4 ayat 8 pajono kamuma tu debata dungi pajono hon nama museh tuamu pajono madiri ta pajono madiri ta amang inang tu debata marhite-hite Kristus anak nai dimula nai dang tarbain kita joma manjonohi Jahuba molo tajaha di buku padan narubii dang tarbahin joma manjonohi debata ai debata nabadia do ibana ape joma pardusa do hita tajaha do misalnya di buku 2 Musa ditiki di papatar Jahuba dirina tu si Musa di dolok Horepi di bagasan api namar nala-nala dirambai rodo si Musa nemanjonogi Jahuba hape Roma pandohan ni Jahuba mandok tu si Musa unang jumono kotuson tanggali ma sipatus yang pakmi ay tanon dabadia do hajong jongamo 2 Musa 7 ayat 5
Ditikituat di bata Jahuba tu dolok Sinai tu dolok Horeb marhiti-hiti ombun. Dipasingok do sudi halak Israel unang naso jadi nasida nakok tu doluti. Naso jadi nasida manconoki di bata asonang mate. 2 Musa 10 sia. Poti parpadanan imana marisihon patik nasapului nasinuraton ni jari-jari ni di batasat diri dohot mana na di halongonani dohot tukok ni si Harun na martumburi dido naso adong na jadi manca masa ido dido di 4 Musa 4 ayat 5 dungi disuraton Muse dipaingok Muse di sada kronika 15 ayat 10 tu 15 naso jadi adong naman jama poti parpadanani ido simbol kehadiran ni Jahuba jala bagas joroni di batasat diri holan di alamani do bui ruasi marpungu dang bui masuk nasida tu bilut nabadiai bakpa lagi tu bilut na ginoaran na bilut na sumbadia. Ingana ni porti parpadanan holan situa malim do natau masuk kusi ipe holan sahali satau pinuji ma di bata nong roman da potok kita marhite-hite Yesus anak nai marhite-hite hama mati ni Yesus di hau pinar silangi nunga dirupakon Yesus be hire-hire napaholakok kita sian di bata nabadiai nunga tarbahek kita be ala di Yesus marhiti-hiti Yesus di bagasan Yesus manconohi di bata nabadiai nunga bui taconohi be di bata nabadiai ala nunga parjulo ro ibana mandopoto kita nunga diain kita gabi anak konna nunga diain kita amang inang gabi anakon di debata di bagasan Kristusi nunga tarjoho kita be tu debata amang jala nunga bui kita jono be tu ibana molotap jaha pasal meni dakola nasa tabu tu si pareota setabi asa sonang pakilalata ali asa disungguli ido kita asa hita pe unakolan par pasal meni hita pe asa tapadono ma dirita tu debata adong opat cara padono kondiri tu debata parjolo ima pandidion nabadia sudah kita napungu di garijawan nunga tajalo be pandidion nabadiai marhite-hite pandidionido nunga ditanom kita rapon Kristus jalan nunga mulak mangulu be kita tungulu naik baru rapon Kristus namate jalan nahehei marhite-hite pandidioni nunga tajalo be tondi porbadia nasian debatai dapolai kompai mauta dakolai kon bainota sada treatment sada usaha lau manjalo tondi porbadia marhiti-hiti pandidion nabadia naung tajaloi nunga tajalo be pandid tondi porbadiai marhiti-hiti pandidioni do nunga dijakon kita diain kita gabe anakonna alani nunga jono nunga matse sohot kita tu dibata amai napa dua ahon dalam lau padono kondiri tu debata ima marhiti-hiti panjahota di hatani debata marhiti-hiti nata jaha nata tangikon hatana lam conok mahita tu debata ale suku-sukun piga masyak kita na sengaja ganu ari mancaha hatani debata sonaria manginang dang pola pe ikon marhiti-hiti buku Bibil naboraton jahaut tahatani debata ala buido jahaut tahatani debatai marhiti-hiti handphone ta manang di dia pe manang sadi hari pe buido jahaut tahatani debatai asal maulu kita ale suku-sukun ise masyak kita nasay ringgas
na say nunun manjaha hatani di batai. Mabiyaraw molo husukun hubain survei ise masyak kita nong tamak manjaha pada nebaru. Ise masyak kita ruas ni hakabipi nenggolanom nong tamak manjaha opak buku evangeliumi. Hapeta do anakon ni dewata do kami. Siuton ni Kristus do kami. Halak na porsea do kami. Ape dang tatangion hatana. Marhiti-hiti panjahaon di hata ni di bata. Sahat mah hata ni di bata tu kita. Jala marhiti-hiti tangia. Sahat mah hatatta. Sahat mah suaratta tu di bata. Alani do mangina. Ganuk manjaha hata ni di bata ikon martangia kita. Jala ganuk martangia kita ikon udutatta do manjaha hata ni di bata. Hatani di bata ima hatana natuat rotu jolma tangiang ima hatatta suara isi nirohata nasahat tu di bata molo diuduti manjaha hatani di bata dohok martangiang manang baliksa molo diruti manjaha hatani bata dung martangiang gabe pajupang ma suara ni di bata dohok suara ni jolma. Terjadi ma pakkata ion, terjadi ma interaksi antara debata dohok kita huriana, gabe lam jono, lam songkot ma kita. Alani, halak nasulu mancaha bibil, halak nasulu mancaha hatani bata, halak nasulu martangiang, dang mungkin songkot, dang mungkin jonoki tu debata. Namang hibut. Biado dalat tak asalam solhot kita tu di bata imam marhiti-hiti parpadanan nabadiai ujuta jalo roti parhitian ni daging ni Kristusi ujuta jalo anggur parhitian ni mudar ni Kristusi gabe lam solhot mah kita tu di bata alani unang adok kita naman daos yang parpadanan nabadia dang parpadanan itu halak na somar salai parpadanan tu kita pardusa doi molo tarajumi dang adong bedusata na sopot na porlu di sesa di bata molo songoni dak pola be kita manjalo ulaon nabadia ale saliling kita merasa pardusa saliling rikok di kita hasesa ni dosa saliling sihol rohata jono tu di bata ganu adong jojo ganop adong undangan mandohoti parpadanan nabadia tauhon ma alamar hitido lam songho lam jonok kita tu di bata naparbu di biado carana asas jonok asas solhot kita tu di bata marhiti-hiti mangulu kita di bagasan uhum di bagasan hakolonganna imana pinatuduhon ni Tuhan Yesusi halak naso ulu mangihuton nanidok ni Jesus halak naso ulu mangulu di bagasan hakolomom na pinatuduhon ni Jesus dang tarbae ni jono tu di bata apalagi di do di buku sada Johannesi hakolomonido di bata alania mangina unang maholam si par pesalmeni na solhot na jono tu di bata ikondoho mahita ikondoho mahita ruas ni hakabipi nenggolanon ikondoho mahita sudi ruas ni hakabipion kita pe unak kolan aposteli unak kolan par pesalmeni na jono tu di bata kita pe ala nunga tajalo pandidion nabadia nunga diain kita gabi anak konna sudi do kita anak konni di bata nunga ditubus kita sian dosa marhiti-hiti mudar ni Kristusi nunga pola mate Kristusi humokok kita jala bulak mangulu mangon dihok kita gimana para jolo napadua ko mulotajaha bulak-bulak amang inang par pesalmeni napadua ko impola jamita sadarion hapor siai madibata di bagasan anakna Yesus Kristus inong mate humokop kita sasitong na kahira di bagasan hamatean par pesalmeni
Di do ibana nganililiti hamatean ibana. Ale porsea ibana tu di bata Jakuba. Di pajojo ibana guarna. Di urubi Jakuba ibana. Ala para siroha do Jakuba. Ale par pasal menimei buah ita. Amang inang dingkan dora molo tasukun. Dong masalah no borat. Dong masalah na dumukdo na diurupan ni HKBP. Dong masalah no borak na diurupan ni halak Kristen bata. Apa gusto? Molo kami mandok dang hapu gusto. Dang hakurangan secara ekonomi masalah ta no borak na dumukdo. Dong pandilian. Pandilian. Ngagudang halak Kristen. Bahkan deba pangula. Molo disulikiti tu bagasan rohana. Sasitongna. Sedani. Ngabadili be. Dan adong be pakirimon. Di bagasan rohana. Martangiang do. Mungkin sasahali rodo patupar minggu. Alay sa sitong na mandili dang porsea be di debata na mangului dang porsea be nungahehe Kristus siang na mate dang porsea be margugu do debata baluakon pamalupon mangurubi ibana. Amang inang marhiti-hiti jamita marhiti-hiti langgatan na badiokudo mace corbut do pandeleoni. Mace corbut alani barani do mando dosa nabal gado pandilian. Wasa alani pandilian do murah-murah jolma mangulana jahat. Alani pandilian do gabi murah-murah jolma mangulana jahat. Alani pandilian do gudang gagal usaha ni huria lau padinggaton huriai. Alani pandilioni gudang usaha nang padinggaton masyarakat na gagal. Alani pandilioni gudang sega rumah tangga. Alani pandilioni mago lasniroha dohot hatuaoni. Jala ingok menang, ingok mamang balido pandiliani. Balido pandiliani. Molo sanga sada pangula ni kuria, molo sanga sada na tua-tua, molo sanga sada ruas madele, bali do sahit nai, bali do pandelioni tuh maliangna. Alani jawab kita, sotung do kita, sasitongna nunga mandele. Biado tadana halak Kristen. Biado tandana huria no mandele. Murado. Parjolo tanda-tanda pandeleon molo bakol kita dungo pagi-pagi. Molo mace bakol kita dungo di manubuk nyari. Hati-hati amang, hati-hati nang, hati-hati naposobulu ima sada tanda-tanda ngajonok be pandeliani. Molo malas kita hehe siap podoman. Halak na go pakirimon na ringgas de dungo. Apa dua aku? Ada tanda-tanda pandilea. Mula saya murking mukina. Mulai siang harian siap pagi satu borngin. Di gereja pe murking. Mula siang gereja lam murking. Lau tu lapo murking. Mula siang lapo tambah murking. Ini tanda-tanda pandilea. Musai. Mula dang ias beja muna. Dang ias gerejana. Au berani manipul kon molo hubereng sada kuria sada gereja dang ias tor di bagasan rohaku atik nong madeli do pangula do ruas di son buat sesongoni jorok na gereja. Au yakin molo go pakirimot kita ias do pasti gereja ta songon lenggulanon daku bereng kami do betu budi. Sotung di dok hala amang inang nong mandeli kita sudi ala tapasombu tarulang gereja ta tapasombu tarulang
alaman dijabutlah. Amu saya tanda pandilian. Molodang boy mangatan minum. Minum. Dakudo mardu sa minum. Ale molodang boy dia tanda pandilian deh. Amu saya tanda pandilian. Molodang boy di paso namar judi online ni. Tanda pandilian deh. Sia-sia deh. Alani dang siburuhon parjuji online. Sitangnya konoton be. Asabarani ibana pasohon diri na siya ni Marco. Nasotolak na day kaluar siyan lombangi. Alay tangit tatangnya koma sebelum mati. Amang ina. Ido na taguruhon siyan para pasalmeni. Dang holan tabuna rangkaian kata-katana. Alay hapor siyaon di bagasan tangyang naik. Balik sa nakin nga hudo masalah no borat, masalah na dumudo di huryamta di hita halak Kristen bata dang hapogoson. Alipat dilia sonari tasukum mamusay. Ahado modal na matsebalga di kita sebagai huria. Ahado modal na matsebalga di kita songon halak Kristen. Hepe? Daw, aduh, hapor siaw, imam tu di bata, hapor siaw tu di bata mana manopalangit dohot tanoon natahat tindak kon ganub minggu, hapor siaw tu Jesus nong mate humokop hitai jalan nunga mulak mangulu, dang bosa nau panyoton kita mang inang buasa disilang na di gereja HKBP dang adong gobaran itu kan Yesus. Buasa dang adong alan bunga hehe Jesusi dakolan dang terus menerus Jesusi gantung disilangi molo nunga hehe Jesus molo nunga hehe Jesus buasa ngadili hapor siaon tutol di porbadia napai baru hok kita alani doa mangina dakolan tabuni ende pesalmeni alai marhiti-hiti par tapa husor-husor par pesalmeni tapa ngido mah hapor siaon par pesalmeni sian dibata tu kita usuk kumatu kamu andigan ma parpudi sahali martangiak kamu mangido hapor siaon sian dibata angido anggo mangido pasu-pasu pasti gudang. Andigan maparpudi sahali kita martangiang lehon Tuhan diau hapor siaon. Adong na sugut amuinang amang na martangiang mangidu hapor siaon siang di bata. Hidu modal no barda si pangidon do hapor siaon. Alani di bagasan tangyak ta unak kolan si humisiki na tapangido ale tapangido ma lehon ma Tuhan hapor siaon na sabatu sia rumi tu kami. Lehon matu kami hapor siaon nasian batu ginjangi hapor siaon nasia koi asa martahak kami manang ahape masalah di jabu nami manang ahape masalah di tonga-tongani masyarakat nami manang songo dia pe kondisi ni ngulu nami martahak kami lehon ma hapor siaon ni tu kami sahali nari amanginang masalah naubora ima padilia alai modal naumbalga di kita termasuk di zaman nama juo ima molo porsea kita tu di bata porsea kita dia lusi di bata tangyakta dakolan tangyang ni par pesalmeni ale tangyang muna tangyakku dia lusi di bata taboto kan sudi do lapatani hata amin ima tutu ido lapatani amin jadi molodang yakin dope kita dia lusi de bata tangyak tak unang do amin ale unang mati kilau mangan anon gabe Sunda kita mangan palele kutang yangi molobor di kamu martangi yang inang amang adong na solot di bagasan rohamuna dang yakin dope hamu dia lusi de bata tangyang muna unang do amin
Dok kamu matutukani marsugok mahudo amen Tuhan, tambauku do petang yaku, hulangi hubagajang do petang yaku. Ale sahali kita mando amen, ikon porsea do kita, nunga dia lusi de bata tang yakta. Ido par pasal meni, kaneng mate ibana, ale porsea ibana, urupan di jahuba do ibana, jala tohoma di urupi de bata ibana. Aku ni haporseaon. Do pena record pangidota tu di bata anggo hepengi da polajaron terus dota pangidoi las ni roha adok kamu inang namangido di bagasan samenggon di bagasan tangyang muna Tuhan lehon las ni roha itu au tu keluargaku lehon las ni roha nasoboi dirampok dirampas portibion tu kami las ni roha nasian banua gijang kurang dolas ni roha di hak Kristenota mangina kurang sahali dolas ni roha di bagasan hak Kristenota abe nunga mate Kristus manesa dusata nunga hehe ibana abe hita heraton terus matargantung di salib Tuhan Yesus dang hehe muse pangidon habaranion muse si pangidon habisu anak kon ni bata do kita sahali nari anak kon ni bata do kita dang juaonna pangidota dang mungkin juaonna pangidota garu Kristus nunga mate umop kita ahama nasolehonon na muse tu kita garu tondina ngadilehon ibana tu kita ahama nasolehonon di bata be tu kita garu tondina tondi porbadiai ngadi lehon betu hamu ngadi lehon betu au ahana solehononna tapangido ma haporseoni modal ni mulutai tapangido malas ni rohai tapangido mahabaranioni tapangido mahabisuhoni dohot landa asing nama cepordu di kita napatuluhon jalan naparpudi tabereng ma epistel ina hera na bertolak belakang do evangelium do epistel imasian Lukas sia 22 tu 27 nakin mando swadahon madili tuh masilang napi nasahak tuho jala ihuton maji susi manguloi debata buasa dibain episteli songoni asa unang tabain dirita gabe pamusatan ni ngolu asa unang tabahin dirita gabe pamusatan ni portibion termasuk uju mangapiak kita uju marsahid kita uju muruk kita uju huranga kita naso jadi HP bahenon diri niba gabe pamusatan ni portibion rikok do diriku jala arga do diriku Aliadong do penarumikot jala umarga ima Yesus Tuhanku. Rikot jala argado diriku, rikot do sude nahu hapor luhoni di bagasan ngoluon, rikot si humisi. Alai adong do pe umarga siani, adong do pe umarga jala rumikot siani imahatani Yesus Tuhanku. Ido na didok nainam matswadahon diri ido na didokna matswadahon diri dang jadi HP baenon diri niba umarga siang Tuhani upeping siang Tuhani jala dang jadi baenon diri niba dang jadi baenon parsahiton dang jadi bahenon parsahiton dang jadi bahenon hapuguson dang jadi bahenon sio gabi alasan mangalosi hatani debatai gabi alasan manadikom Tuhani gabi alasan lau murtad sian Tuhani alabua umargado argado dirita argado hamalumon argado hamoral ale adong do penau marga siani ima Kristus Tuhan tai. Amin.
Ali di bata tatak mahami huriam. Kupasa tami mau liate ala di paloa so kami marpungu di bagas joromon sadarion marsaur dohoto marhiti-hiti hatam nabadie jalo masudi ende tangiang panopotion dosa pakirimon sihon ni rohanami ale suaton matuhan tu bagasan rohanami hatam nabadiai lehon matuhami Tuhan hapor siaon na siakoi hapor siaon na sian banua gijangi lehon di kami musai Tuhan las ni roha habaranion hatauon habisuhon do habaranion lehon di kami gugu lomat swadahon diri nami manuhu silang na pinasahak mo to kami manghihuton Jesus manguluhi debata pasu-pasu mahami Tuhan pasatami sudi nasolok di bagasan rohanami akasi pikiran nami aka masalah parukilon nami tingulu siapa hari papos marohanami Tuhan nunga diain ho kami gabi anakonmu dang pasombong mo kami alani Tuhan ajari mahami asalam marpos ni roha kami tuho di bagasan argari ni ulu nami manang songo dia pe kondisi do situasi ni ulu nami asa hot haporsion nami asa tok kami marlas ni roha ala huboto kami na mangulu do di mata nami nunga mulak hehe Jesus si paluan nami ibana do pangondian di kami atong pasu-pasu mahuriam HKBP nenggolanon pasu-pasu pandita nami di son sudi parhaladu nang ruas ni huriam na met do na balka aka sundut na matua nang akan na poso bajar-bajar do dana sekolah minggu secara khusus matuhan hutangnya kok kami ulau ni huriam na balgai imam minggu na nengro patu paun nami masan disando HKBP parningotan panopau ni langit dohot tanoon imana gabi minggu ekologi di kami baik kami matukan ulau ni marpamusatan di huriam diambarita pasu-pasu ma ulau ni Tuhan asalam ku haholongi kami sudi jadi-jadian di tanganmu lam ku ingot kami Tuhan tanggung jawab nami mengaradoti lingkungan hidup sudi ekologi keutuhan ciptaan asa marsangak guarno dapotan pasu-pasu sudi kami doh portibion mangasahon guarni Jesus Kristus jaloma tangiang ni huriam